Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yoğun saç dökülmesi için muhteşem bir maske hazırlayacağım. Bu maske sadece 2 malzeme ile yapılan bir maskedir. Bu maske ayrıca erkek kuaförlerinde saç bakımında da, doğal saç bakımında da çok yapılan bir maske olduğunu öğrendim. Onun için sizlerle paylaşmak istedim. Bunun için gerekli malzememiz bir tane yumurta beyazı, sarısını ayırdık. Sarısıyla ayrıca başka bir maske önereceğim. Bir de bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı, iyi kalitede bir zeytinyağı olmasına dikkat edin. Öncelikle yumurta beyazımızı ayırıyoruz. Bir kaba alıyoruz. Bunu iyice çırpıyoruz. Elinizde blender veya mikser varsa bunu iyice çırparsanız saçlarınıza çok daha rahat sürmüş, saç diplerinde çok daha rahat sürmüş olacaksınız. Önce çırpıyoruz. Ondan sonra zeytinyağını ekliyoruz. Zeytinyağımız bir kaşık yeterli. Şöyle. Bunu bir kere daha mikser veya çatal yardımıyla iyice zeytinyağını ve yumurta beyazını birbirine yedirin. Krem kıvamına getirin. Temiz saç diplerinize, yani bir gün öncesinde yıkadığınız saçlarınızın dibine parmak uçlarınızla veya boya fırçanızla diplerine sürün. 5 dakika kadar masaj yapın. Daha sonra ılık suyla iyice yıkayın. Yumurta beyazının kafanıza pişmemesi için öncelikle ılık suyla yıkanması önemli. En son olarak sık dişli bir tarakla da suyun altında taraya taraya durulayın. Daha sonra istediğiniz gibi şampuanla yıkayabilirsiniz. Bu maskeyi haftada bir defa yapmanız yeterli. Eğer ki yoğun saç dökülmeniz varsa, saçlarınızda zayıflık varsa, erkek tipi saç dökülme varsa özellikle erkeklerde öneriyorum. Bunu mevcut olan saçlarınızı korumak için, dökülen saçlarınızı tekrar getirebilmek için muhteşem bir maske. Bunu 3 ay kadar haftada bir defa, ondan sonra 2 haftada bir, ayda bir yapmanız yeterli. Bildiğiniz üzere erkeklerde 23 yaşından sonra yoğun saç dökülmesi olur. Bu maske onlar için muhteşem bir maske. İkinci maskemiz ise yumurta sarısıyla yapılan bir maske. Bir tane yumurta sarısı, 5 kaşık kadar da süt. Yumurta sarısıyla yapılan maskenin özellikleri ise sert saçları yumuşatır, kaşıntıyı azaltır, dökülmeyi azaltır. Özellikle pul pul dökülen deriyi, yani kepeklenmeyi de azaltır. Bunun için öncelikle yumurta sarısını iyice çırpın. Şu şekilde. Biraz kokusu rahatsız edebilir ama bir saç dökülmeniz, bir saç sertliğiniz varsa bu çok güzel bir maske. 5 ya da 6 kaşık süt yeterli. Bunu da iyice karıştırın. Parmak uçlarınızla veya fırçanızla saçlarınızın dibine iyice sürün. Bunu tüm saçınıza da uygulayabilirsiniz. Saçınız azsa 4 kaşık, saçınız çoksa 5-6 kaşık süt. Süt o kadar önemli değil. 6-7 kaşığa kadar eklenebilir. Tam yağlı bir süt olmasına dikkat edin. Bunu da haftada bir saç diplerinize uyguluyorsunuz. Ardından saç uçlarına da uygulamak istiyorsanız her iki maskede olduğu gibi bone ile, yani naylon bir bone ile mutlaka kapatın. Saçınızda kurumasın maskeniz. En fazla her ikisi için de en fazla yarım saat, en az 20 dakika kadar bekletmeniz gerekiyor. Bu maskeyi de aynı şekilde haftada bir, 3-4 ay kadar haftada bir, ondan sonra 2 haftada bir, ayda bir yapmanız yeterli olacaktır. Bu ayrıca saçı çok hızlı uzatır, yumuşatır. Pul pul dökülmeleri de engeller, aşırı kaşıntıyı da engeller. Onun için muhteşem bir maske. Bunu bayanlar da erkekler de çok rahat uygulayabilir. 13 yaşından sonraki çocuklar için de uygun bir maske. Mutlaka deneyin ve yorumlar kısmına yazın.
Kanalıma abone olmayı ve diğer sosyal medya kanallarınızı da paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.